Tema di Parsawarata dari Ihamu Amang Boru Nami dari Karlubo Bima Yaka Bere Nami Hera Nami Saluhuna Diari Nauri Diari Ngadeng Kanon Marhide Dinau Jumolo Sari Matua Ima Amang Boru Namyo Rodo Hagatong Hula-hula muna Hula-hula naposo Marga Sidaga Ako hiaran nabinukan yung puta na berjului ada di Masahat Kamudo ada Sari Madua Amang Boru na burju itulah binaroha maka bentuk kamu itu kubunya Amang Bunga dan kami mengidutang yang dua mata berdua di mata dibuat kami do dituduhkan tulang mudo hargue sakti hargue seribu semoga ini benar emena marduki asal dia di salah Tuhan tatang yang nami di mana ini Amang Boru nami marduki mantong panggabean marduki perhorasan bisa luhur keluarga besar nanti tinggal hon Amang Boru nami terlubu bimayatong dihiranami berenami ibe berenami saluhur Amang Boru na gusto mo lang sa mga nabuhay tapos pahal malahagi hula-hula mo marga sinaga so ni manabuhay ng patubahagi law palas torohal mo at pag doon namin sa hatan ni naman dua naman doon asa lumak na si Dizuang lumak na sa bola ni Babawan dunia beha mo hiranami berenami saluhur na mga laka kusima dotong dabotan at kapasabotan Amang Boru na burju nong gusto rohat na doy sada ditahik ka mola ulos na boy terpatubahani lima hula-hula na koso obat Amang Boru na burju alay sesuai dohon na boderi di binopras ni Amang Boru na myon iba sudah macalo ala-halo nami Amang Boru hula-hula na koso alay mo lo bimarjulo no kera nami dan napajulugogo pagdiuhu tas mangihum manora ang nasiyagdana mangihum maguruna mangihum ma binopar ni Amang Boru na myon nasa marhaso so ni Amang Boru na budu gabi nula ito maradong ma marjulo mahila nami mangihum ma nasiyagdana mangihum maguruna mangihum ma nasa marhaso hotan rahmah muda dua nasa marhaso hotan jadi itulah gua langsung melakukan hadisan langsung pasang gua tapi baca berjolo Amang Boru ada tuh bentuk kata di ulos solo kami asal mani mani roha mengadari lima peperan yang pun tentu ada Amang pada nami pasangan ulos kami tuh binopan yang Amang Boru namanya pada mengzoma kondangan ahobat tuji jadi sama ni mak dihabu Amang Boru nami margasi hoki kalau mau bila di sana binopar ni Amang Boru nami kami hula-hula na boso margasi naga totong dohu pakai kami holong baredopo binopar ni Amang Boru nami alay Amang Boru na buju dan mau bila dihabu sana tapi binopar ni Amang Boru nami molo pe apa lahena nami macalo dia balatikyo panggilan nami Tuhan sabu manari kaberemu las rohani kondimuna saludo hamu binopar ni Amang Boru nami walau nami totong ditang-yang Amang Boru asa saludo kamu di pasu-pasu soalnya babang iluan nami Tuhamu bere nami ide bere nami jadi terus rohani di peperan yang putar ke sini ada komando Rizolo Amang pada nami naik pasahat ulos solok kami tu binopar ni Amang Boru nami nong jumolo Sari Matua baik damang zaman kodang na hobat kusi bilin ma ete huria na udeng kate